Hola chicos, ¿cómo están? ¿Qué les parece si nos ayudan a hacer este juego? Vamos a escuchar un sonido y tenemos que adivinar de qué animales. ¿Se animan? Perfecto, vamos con el primer sonido. ¿Qué animal hace así? Muy bien, el perro. ¿Y este? ¿Qué animal será? Claro, la vaca. ¡Qué difícil! ¿Qué animal es? Muy bien, es la oveja. Este me parece que es la gallina. ¿Qué animal hace así? A ver. ¡Claro! ¡Era el pato! ¡Qué sonido fuerte que hace este animal! ¿Cuál será? ¡Claro! ¡Era el elefante! ¿Qué animal hace así? ¡Ah! ¡Claro! ¡El gato! ¿Y este? ¿Qué animal será? ¡Ay! ¡Es el chanchito! ¡Muy bien! ¡Ay! ¡Qué difícil! ¿Cuál es este animal? ¡Ah! ¡Claro! ¡Muy bien, chicos! ¡Es el lobo! ¿Este animal? ¿Cuál será este animal? ¡Ah, claro! ¡Es el caballo! ¡Excelente! ¡Qué difícil este animal! ¿Cuál será? ¡Ah, claro! ¡El mono! ¡Qué raro que hace este animal! ¿Cuál será? ¡Ah, es el burro! ¡Ay, me dio un poquito de miedo! ¿Qué animal será? ¡Claro, es el león! ¿Y este animal? ¿Cuál es? ¡Claro, es la rana! Esperamos que se hayan divertido mucho con este juego. ¡Los queremos mucho! ¡Besos!